Hey, je vous retrouve pour la deuxième partie de slime. Voilà, donc j'ai mis là-dedans, je l'ai laissé un peu se reposer. Je vais la reprendre. Voilà ce que ça fait, donc ça fait un gros pâté. Donc là, je touche plus la caméra, donc je suis désolée si vous voyez pas vraiment très bien. Il est encore gorgé d'eau un peu, mais ça c'est normal. Donc voilà. Bon, ça fait pas vraiment du slime parce que, regarde, ça fait ça, mais quand tu les tires, ça se casse. Donc on peut dire que j'ai réussi sans avoir vraiment réussi. Et je vais faire un petit truc un peu bizarre. Je vais mettre du parfum dedans. Je sais pas ce que ça pourrait donner avec du parfum. Bon, déjà c'est sûr, ça va sentir le parfum dessus. Sans le parfum il danse. Ah déjà c'est un peu plus... Bon, là il faut vraiment que je la modèle. Donc je modèle mon slime. Voilà. Après, je sais pas si on peut rajouter quelque chose d'autre. Donc c'est quand même assez dur. Je tiens à préciser que c'est dur. C'est très dur. Donc si vous voulez avoir quand même une pâte comme ça, bah, vous pouvez en suivant les instructions que je vous ai données dans la partie 1. Donc voilà. Parce que quand même ça donne, tu peux faire donner la forme que tu veux. Voilà, après tu peux mettre du colorant dedans. Et tout ça. Ah mais moi j'ai pas mis de colorant parce que j'avais pas très envie. Voilà. Je pense que je vais essayer de faire un truc. Je vais tester hein, parce que de toute façon, on peut le refaire plein de fois. Alors excusez-moi, attendez, parce qu'il faut un truc pour essuyer.